So right, yuh haffi go write tune fi it. Yuh gotta prepare fi it. Right, yuh haffi go write tune. Yeah, 'cause mi nuh deh pon dat vibes deh, yuh know. So yuh can't even build something right away? Right away, I can't do anything. Build something right away, no, I need yuh fi nail it to the blood. Build something right away, man. Ninja, mi nail it. All right, man. Yuh seh any tune yuh build, yuh better don't talk dem. 'Cause any lyrics weh yuh build, mi a counteract it, push di same place pon stage and kill yuh. No, yuh can't counteract. Mi want yuh build yuh own a lyrics, 'cause dat yuh do every time. So no, my love a people melody. And no bloodclaat my build yuh own style. Eh? Yuh don't know yuh go pon stage, mi want yuh build yuh own style. I bring mi own style. If yuh bring mi own style, yuh dead before time. Mi haffi counteract yuh fi keep yuh inna di competition. Ninja man, yuh nuh kill mi, yuh know. I remember yuh spend Yuh dead. Remember dat bloodclaat, yuh know. Yuh and Louis, yuh know. Louis. And mi and Louis a 14 price at Jamaica. Whole Jamaica. All right. Yuh too. Yuh kill and fuck yuh girl. Yuh baby mother too. It's an alligator yuh fuck. Mi nuh mind. And yuh breed her before mi. Fuck.